Dominum Carolum Sancte Ecclesiae Romane Romane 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 Sancte Ecclesiae Romane Romane Dominum Carolum Sancte Ecclesiae Romane Romane Dominum Carolum Sancte Ecclesiae Romane Romane Dominum Carolum Sancte Ecclesiae Romane Romane Carolum Sancte Ecclesiae Romane Cardinalem Wojtyła. Lo hanno chiamato di un paese lontano. Anche non so se potrei bene spiegarmi nella vostra, la nostra lingua italiana. Se mi sbaglio mi corrigerete. Sancte Ecclesiae Romane Romane.